Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа аԥсуа бызшәа дырҵара иазку акурсқәа мҩаԥысуеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Сынтәа урҭ рымҩаԥгара азгәаҭоуп жьҭаарамза инаркны лаҵарамзанӡа. Ҳџьынџьуаа рхатәы бызшәа дырҵаразы идәықәырҵо арҵаҩцәа ргәыԥ аиҿкаара аконкурс ҳасабала имҩаԥысуеит. Арзаҳал алаҵатәуп, арзаҳал ара иҳадаҳкылоит, нас хаҭа-хаҭала ҳрыԥхьаны, аҭел ҳарзасны иааганы ҳрыҿцәажәоит, хәыҷык аҭырқәшәа бызшәа, мамзаргьы англыз бызшәа хәыҷык иадамхаргьы издыруа ауаа иаҳа ибзиахоит. Уаанӡатәи ашықәсқәа рзы ҳџьынџьуаа рхатәы бызшәа дырҵаразы акурсқәа мҩаԥыргон қәрала еилымхкәа, сынтәатәи апрограмма аиҭакрақәа алагалоуп. Уажәтәи ҳапрограмма ахәыҷқәа рметодика дырҵашьа хазхоит, аиҳабцәа ртәы хазхоит, избанзар гәырҵҟәыла еиԥшӡам, иаҳа ишатәны иҟаҵазар, алҵшәа иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥснынтәи ицо арҵаҩцәа нхарҭалеи уалафахәылеи реиқәыршәара ахахьы иагоит арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы. Аконкурс иадҳәалоу инарҭбаау аинформациа шәоур шәылшоит абри аҭел ала: 246 48. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.